Yes, I. So this is how it turned out. Let me show you the results of. And I can't stand these animals, man. God. So this is how it turns out. Oh, it turned out, sorry. That's how the lattice handmade from the salvage wood. Let's take a nice up close look at it. My wife loves it, but me, not so much. Not so much. I am lukewarm about it. Take a nice up close look. I especially don't like this part, and I left it that way. It's not permanently nailed in there. It's just a few nails so that I could rip it out when I need to go under there and weed underneath the deck. I don't think I'm going to rip it out to go underneath the deck. Hopefully the grass dies and doesn't grow so tall, and I won't need to do anything. So I just put two nails under there and it's stuck tightly on that side. So that's how it looks. I am lukewarm about it. My wife, not so much. She likes it a lot. Oh, it turned out to be great. Blah, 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 blah. Butter me up. Anyway, there's something about it I don't like. But I'll keep my comment to myself. Still got more work to do here. Put some fascia board to hide the ugliness. Some of the ugly parts like here. Maybe put a blank, some wood on here. And I got to put another fascia board in here and some board over here too. So see what it is, man. Nah, I mean, brah. Nah, I mean, brah. And my other project is to put a small lattice on here. I was going to put a drawing or a, have someone, an artist come out and do like a, I think it's a mural or mural, mural. You see, mural, mural. But I'm going to put it on that side. I already don't like this thing already. Developing a dislike for these lattice things, but we'll see how it works. I didn't want to go out and spend a whole lot of money on this lattice. I got a few planks for cheap, and might end up spending $40. $40 to make something. Or if I could get some more recycled wood or to put up there, I don't know what is going to happen. I don't like to put wood so close to the home due to termites and other issue, other insects. But you see what happens. Furthermore, I don't even know if this wood is designed for outside, but who cares? It's wood. If it rots or if something else happens to it, then I'll just replace it. I mean, bro. All right, that's an update for my little deck here as I continue to make it nice. And let me go back down there again to show you. My wife absolutely loves this thing. And I don't know why, bro. I don't know why, my man. If I could tell you why. Yeah, I don't know. And don't forget, the reason why I put this on here was to prevent some animals from making their homes out there. And I think it has something to do with code as well. But take a good look at it. I'll give it like a 180. Let me go over here. Give 180 of this thing here. Recycled wood. I mean, bruh. And the animals still managed to go in there and eat the rest of my carrots. They ate all my carrots again. So I got to really do a good sealing of the area, seal up, and I started to put some more soil down so I could replenish whatever was there. But still got some more work to do. I'll continue to make the lattice up there and get either I do the drawings myself or get a stencil and make a mural up there. Mural, moral, mural. All right, bruh, let me say something in Creole. Bon, pwèski nan 8. Solèy ka alé kouché an de kabann li. Kòman di ka di an anglé sa sé? Sa sé kouman lattice oubyen gyp deck la ka gadé. Alé gadé ou lòt videyo mwen té fè plis ki mwen kwè 4 jou pasé. Mwen té siye bwa, siye planch. Mwen té ka jété lòt poubèl la pou mwen bouché, mwen fè lattice la pou mwen bouché anba yi pou fè bèt, yon barikad pou bèt pa alé fè kay yo anba deck mwen. Mwen pa vlé wivizé, sé wivizé, mwen pa vlé witounen kont, mwen pa vlé di listwa ankò. Alé gadé videyo a. Konsa jòdi a mwen ka montré sé moun la épi ou kouman i ka gadé sé konsa i sòti zòt. I konsa i sòti zò, sé konsa i ka gadé zò. Mwen kwè, mwen lukewarm oubyen tyèd, oubyen tired. Asouy. Sa sé pou di, mwen pa kwè mwen enmen, mwen pa enmen oubyen mwen pa hayi. Si bwa mwen té ka yi jété, konsa, mwen pa té ni pou genyen anyen, dépansé lanjan. Mwen fè ba, mwen ba, mwen ba, mwen ba planch la, bwa, planch bwa. On lòt lavi. An tou manyè i ké pwofité asou mwen. Mwen kwè i ké pwofité. Madanm mwen mwen menm yon lo. I di sé so bèl twavay. I sé moun la ki di mwen pou fè sa ou sa. Sé pa mwen ki té, i té toujou ka di mwen pou fè yi. Men mwen menm pa té wè sans pou ki sa. I pa té enmen ouvè konsa. I tapé yon wezon pou mwen bati. Konsa mwen i enmen. Dépi i enmen. Oubyen mwen men. I enmen. Mwen renmen koté sa, mwen pa djé renmen koté sa la. Mwen tired oubyen tired asouy. Ah ben, kon yo déja di mwen konsa, sa sé pa koté a moun ka wè. Yo ka wè koté sa la, koté sa menm pli bèl, ben sa bèl pou yi, si pa bèl pou mwen, pa mélé sa, épi sa, paské y a sou, a sou koté sa, y a sou gòch, épi sa sou dwa. Konsa y pa mélé djè. Bon, mwen ti mèt biti pou fè épi asouy osi mété yon mòso planch la pou bouché tout ti mòso a ki ka gade lèd. Kon mwen té ka di, mwen ni otan bité pou fè asou, kon mwen ka kontinyé pou week 9 ou week 1 improve asou deck mwen. Mwen alé dépansé lanjan pou genyen dòt bwa, dòt planch. Pi mwen a koumansé ka bati. Fè an ti latis la pou bouché an kwen an ki tout ki blanchi la. Mwen pa renmen la bité blan. Ki blanchi la, kon sa. Mwen ka fè an menm kon mwen fè ti latis la aba koté sa la. Mwen ka fè an ti latis la. Mwen pa té vlé mété fo zèb la sou koté asou dwa la, asou koté mòso blanch la, mwen fè an ti latis la. Mwen ka mété ti mèt plan la. Menm si mwen pa renmen mété plan tou pwen kay mwen, paské plan ka atiwé an lò, ka atiwé an lòt bèt kon djèp, kon moustik, kon zagiyen. Men, mwen ka pran chans, mwen ka mété, mwen ka fè latis la la, mwen ka moutré sa kouman ka fè, kouman ka bati. Pi osi la, mwen ka fè an ti mòso at. Mwen ka fè an mòso at pi pitèt mwen ke épin mwen, mwen kwè sé épin mwen. Bon, pa mélé épin mwen non, sé kwéyòl. Mwen ka palé kwéyòl, mwen konnèt kouman pou palé. Sé pa an lò kwéyòl mwen konnèt. Épin mwen draw. Mwen sé mòso at la sou asou koté sa la. Mwen té kay fè asou dwa la, men mwen chanjé lidé mwen. Pi mwen kay fè la, ti mòso. Pa twò gwo paské sé pa abitwé mwen sa fè. Mwen pa sa épin mwen, mwen kwè. Mwen ka éséyé fè, men mwen ka fè sa mwen sa fè. Oh ben. Bon, mwen fini la épizòd. Paské sé ta nou sé ka vini la. Ti vwazen mwen la men ka sèklé jaden dépi wè mwen déwò. I ka koumansé vini déwò pou yi fè bité. An pi bo sa menm, i ka ni ti mèt sap. Mwen bili nan kwéyòl sap. Ti mèt dlo, i ka tonbé la, i ka fè deck mwen nwè tout tan. Oh ben, ban nou désann mach la la ankò, ou sa wè, pou dènyé fwa, kouman i ka gadé ankò. Di mwen! Di mwen kouman i ka gadé. Di mwen i ka gadé bèl. Pitèt ou mwen wè dè lakou mwen la ou sa. Ou pa chak tan, di moun, nonm la ni yon bèl lakou. Lakou dè kay li. Osi, kouman té ka di an anglé? Menm si mwen fè ti barikad la la, sé zannimo a, fè, yo tapé yon ti manyè pou alé an didan. An didan ti kouch léjim mwen la. Mwen kwè, mwen poko fini la, paské mwen yon lòt tou la, épi yon lòt tou la ba la kon sa. Mwen poko fini la. Bon, mwen kwè fè an didan manyè la yo pa sa janmé alé manjé bité mwen ankò, paské mwen ka mété dòt tè asou. Mwen ka koumansé, mwen ni pou gen konbyen sak tè mété la. Bon, tan mwen fini, mwen ka planté gwenn. Mwen ka planté gwenn. Mwen kwè sé chou pòm ben an lòt bité léjim, an lòt léjim. Bon, sa sé tout pou jodi. Bye!